Maulate madi di bata Jahoba sian nasa rohanami. Nyo pinggan nahot dohot boras ribur-ribur de batiar dohot ringgi situ suara. Pos rohanami amang dihami na humaliang di pinopar nyo pol pianon asabuan niyan di bagasan musik mi marhite tangyang nami tu de bata ay de batado na majadihon marhite uning-uningan arbab dop sarunepe molope musikon nuay ngamang tiarbay namang di namamuk ka sa rodi na pasahaton pirto din hasuto sudena humaliang jala tutiona suara ni pinopar ni damangon naung perjuloon na tininggalhon na horas sa mo din namamuka tuhipas na hami bona ni hasuton takas buat damang anod di bagasan na binotom unang uruya mangda pasahat pasamat tu parmusik tay gabe mang gabe buat maparhudul mo amang gabe adong hatani na tua nama dokot niapyo sige men na tuatas ni sopo takas do hami man ise nang penong nga binoto gabe amang gabe amang suhuk nami disod di pasat tamu tu hami songo pinggan nahot gabe amang ima nama resion harbuepir gabe amang na pura manir do ringgi sitio suara gabe amang asa dia malakna dia mau nokna dia mahatana dia mana ni dokna asa tekas ma hamu amang suhuk nami marabobu atau hami songo padde muda gabe majalah horas raja na humaliang na uparsangapi hami amang parmusik nami gabe mang dalan nami mohon tu de bata Jahoba di partikia di hasa saur sari matuani amang nami on amang takas do di bereng damang na pado bakken ni damangok kita jala di soma marpungu pinoparna sia desa na walu molo pedaksa do peso diring tuhat tama sa tu sa anod di poguni alamanon alani amang asa buat damang sude ulaunon marhite musikmu marsaur hatane di bata gabe di pudian ni damangon tu gajang na umur tu bisuk na jala tu sikok na tu akati kinanengro horas madamang namani setu ipas na mahami bonan ya suton na pabuaon maula tema dia musong bon asuhut buah-buah nauli buah-buah nading kaddo hapena buah-buah muna tu hami asa di pasata muna tu hami songo pinggan nahot gabe amang asa songon hatani harbuepir madohonon nami gabe amang asa birma poki bahul-bahul mapasalongan pirma to di muna sa luhuna manang na di dia pehamu maringanan songon hatani ringgi sitio suara sa itio mamual na lauta homuna di banaring ni amat taon gabe amang asa gabe songon hatani na tua dohonon nami tioin na ay di sumur gajang ay di wodar gabe amang sa itu rumah di hamuna akasi toro pinopar do si gajang umur tutu do songon ringgi sitio suara saya tio matutu mual nalata homuna gabe amang mangomo aka pertiga-tiga horas nang perdalan-dalan tutu asa gajangin na tiang ni sopo ug gajang addo tiang ni rumah gabe nga pa sarimatuahon amat tanong jumbulo sarimatuahon saya gajang ma umur mo na diakan o posok asa habang man na si buruk songkok may tupi ya asa horas sa muna suhut songoni manang hami sinare amuna tutu sonare amang suhut nami hami na manukun gabe bukon nami dupi godang amang suhut nami manang na godang naborngin nama godang muna ala nung tabuka naborngin gabe hami na manukun si naborngin do si nabodari alehasatan ulaw do sangan niya katua molo pe upadala kami akaru di amang da maula temadi hamuna amang suhut nami atong amang suhut nami gabe alas ya debataro na asa na arong na deportibion takas do hami mangiro alu-alu tamata debata bay mamang so mahita di inganataw ng arong na manortor gabe jala roben no buwa nami to hamuna suhut nami maulate gabe horas tatangyo pado di padeta musita martangyang nahom
Su nami manang nasuruhamu maburumuna asa dijob harbu piro. Oh, mala tema gabi macalah horas do sumarohamuna akai botonami do hela nami sadama muda buat jop putamu harbu pir parhitia tu de batadoi. Horas. Pertikiano di pasatami matuhamu amang sunami. Gabi macalah horas. Gabi. Ngatakas wewe ko amang pamuhay ni Kordangon asa om manang kabubuan niya nauli bubuan na rin kan asa bada mga mang kodang mula-mula yamang ba. Gabi mamang namalo nami. Gabi. Tutakas do ho pangaluluan nami marhite musik mi tu de bata o mamula ni nadinggan tabamak na uli tu akatik kinanang ro di natinaring ni pinoparniopwal pianon alani bay damang marpangidua kami tu de bata jahoba lumubi marhite o kuamang parmusik nami asanggian yan marhite uduk dok seret ni rohan nami dot marhite pangiduan nami asa marsobahami tu de bata jahoba di ulau di bagai sedarion marsobahami tu raja situan nalulu ay dia adong nama orang lobi arok kata ni nama tua nama dok gara-gara si teluk mardagul-dagul amang raja na upar sangapi ami sobama hata nami sobama nak pangiduan nami mahir basuhami mahodohuhami mahisahuhami mamalasuhami buat di bagai setang yang mu ido na hubotohami alanina malo nami baen kontak sobay. Tema amang namalo nami lumuwi matu de bata Jehovah sian nasa uduk seret ni rohanami Tuhan om manaboy pasatami di ulau sari matuon di damangon lumuwi matu amu raja na humaliang raja na ni dapot do raja ni luaton imasobanami asa lihat nian pangabean lihat perhorasan asa Maria iya hami bae namang godang lihat-lihati ya paso.
Apakah bapak tua abang? Hatop adong naniakan na. Liling adong napinay mana. Apakah nga sopusi na mo dari hita na marsiusiuki? Manang tortuboro matapasahat? Usukok kamo. Alay, mang nabuhape ang rodo piawin na parmedan na nabudari. Apalay so mahusiu si batu akon ninna. Dang rodo piawin na parkisaran nabudari. Ditikihita kan? Jadi sadarwata alay tapakitik kidamang da. Parjolo isemana met setara jono ang dison. Hira pinopar ni damangon. Mana tahu uluhod da ba abang dah. Nian bapa na ho. Alay ho mate manguluhod dah. Molo ho pe parjolo sia dia ma parjolo do surata. Ya, atur maida baru penona satu amu sudeda berek kamu mana zongon hula-hula doi mana opung doi mana si batua unang ijo doi pak napudi molo hamuan no teta ipu dia kaboru da dang adong benon cara khusus bisa boru ate tapak ketikikan omma kodak siuk-siuk omma kodang sabe-sabe omma kodang las niroa asa darwata ngabe mau lihat ma di dong tubuh nami na adong di luaton nagabi panuturi ulaw non nung anak king tajalo kodang liat alay sa tabi ma natutua nabudari memang ngay baik kami sada tortor alay tong ma songoni nang sikok dobe jadi naing man yan marang nahami berjolo manabi-nabi buru nami baru roman non halaki marsoba-soba gabi majalah hora sama jadi songoni ma dihita hita sude na hula-hula ni pamorota akaborutta mana yang disasude hita mah hula-hula na di son lao mah hita manabi-nabi borutta baru perjolo mah ido ido na hudokon nak kini molo perjolo mah halaki manobba halaki baru tasabi-sabi tarsongoni oke nauli idia mana udeng gani mata barea jadi pasahama ada apa di hilala rohamu nada atur hamu maka berenami ado penang oh ido siu-siu kamu laos oma nang isabi songoni makan amang nama lo nami Gabi. mau lihat ma di debata dak kola sinaga nias songoni sude marga do parhela na pinajingjing parburu si moy akalae di patuduh kami dolas ni rohanami margeleko kamu dang na upajingjing kami hamu dang na upoy ko ito alay labas rohanami alani lay nami pangido ko dang botong dia kamang mori pangido ko dang mo hela akabere akaboru laho manopa-nopa hamu raja ni hula-hula nami akop nami gabe jadi di hamu padde nami Gabi. dina lauro mahami lau manopa-nopa hula-hula nami asabai damang godang soba las padumu matu godang liat asa liat penggabian liat na farforasan
madu emi. Iya, akapahoku. Today. Iya, hal yang nyamuk. Iya, siuk kamu, natulang mod, siuk si madua. Siuk si madua mod. Pasu-pasu. Jadi mau lihat ya mak, songoni mah dihamu tulang name, opong name,
lain namin ang songni hala inang saluhut na Gabi amang gabi. molo tung songni pedi haroro nami songon na manopo na bawa mura raja nami tung hola jari-jari sa pulu pe hami romo Gabi. sopar warupok kamu mabras pasapul sadao si majujung tung las marohamu tar ilo penabui tar patu pahami maradupok kamu raja ni hula-hula nami si matua nami opung nami songoni mana bui tar patu pahami mardongan mauliate Godang ma. Sadaro hatta. Ho mga Lucia mang, au ma te. Ala. Sada hitada. Mauliate di bata Jehovah. Wele kami badam mutod di marhite ada. Bereha sian na boru na ulilagu amang boru na saur matua tuak katikina na ingro. Boru nami paupu nami bebere nami martangyak kami tu debata Jehovah. Sikat ni na pinatu pamilas ni roham. Sian na sa laud pe huboto hami do molohamu. Tetap do hami talu maralo boru nami. Gumodang pasu-pasui di jalo hamu sian debata. Las dorohan nami di si. Alani dohonon nami akamang baru na baru hela pahupu hasian. Dia kanong matua pepek saru matua ma tuak katik kinana ingro. Dia kanau poso lam tugajang na maumurna. Dia kapahupu nami akayanak komunay. Di naong marumah tangga maranak marburu ditupak itu hatta. Di na mga luluy karejo cupang nani duluan na. Dia kana marsikola pistar-pistar tuak katik kinana nanegro. Dia kana sugabi-gabi ya dope. Gabe maranak marburu marhite bahasa ni di beta marhite tangyang nami. Gabe na diula muna sinur na pinahapapam muna. Manangi dia pehamu maringanan tua taima na mga ramoti hamu. Unang lupa hamu amang muru manangya ko kami satu sadana rohan nami da. Horas sa muna pasato tuhipas na hami na majalo. So ni mahatanaw li. Mauliate Dihita. Mauliate ma di debata Jehovah. Olak nielek do nabu terbaik kita. Asa saat tasabi taulo si anak kotaon. Dia kana madua tutorok na pinoparna. Dia kana oposo tugajang na umurna. Sian nasar wado nasar pikiran. Nama lo nami. Daksi tili-tili manaksi tolo-tolo. Marulaw sari madua marga sinagaon opual piano. Dia kaiboto nami nang sohudo kami tong doro mardingo bahasa ni debata. Asa makira siya na daw majo dia kana jonok. Hahipason ni pangmatang panggabia parhorasan. Bae namang godak sabi-sabi ba. Dia muna parhobas nami. Selesayan no si Dio. Mardalat sa mardal. Hey.
Kabang akang gihasian asonang beroham namar helai do namar burui ngapuas biamang ay adong dope solot anak ni panop boha kabere amang boru nga asonang beroham kabere dengan nai molo sahudulan namar ha maranggi doho namar berei anak ni naborui tunglas rohanami hatani nama tua nama dok ida dengan niakan nasarohai hasisikopan diadat alanong doho musik nami tinahul mun natio bina itu panguhatan takas bay namang mangido natio hami laus pado mutuasahatan bay namang sada dua tolu ora